ที่ตลาดแม่สาย ตลาดแม่สาย ชายแดนไทยลาวพม่า Muaj txhib muaj txhua. Tuaj ib zaug mas ncig kom txhua. Muaj sij hawm tuaj ces ncig, tsis ncig ces tsis muaj sij hawm lawm. Muaj txhib muaj txhua. Qhov no ces nyob kiag ntawm ciam teb Phab Maj thiab Thaib. Nyob kiag ciam teb Thaib thiab Phab Maj. Saib tso, saib tso. Ncig ตลาดแม่สาย pais tsi? Mus saum choj iav. Tiam sis tus choj no 190 mev mus ces txhob tso zis os. Txhob dim zis. Dev dev. Ho mus ces nws tseem yoj yoj tsaj tsaj thiab os. Os, txhais tau tias yog dim zis ces tsis muaj chaw tso zis li. Yog, txhais tau tias yog nws tshee tshee no na, mam li yus ntshai ces txhob plam zis. ตลาดแม่สาย ชายแดนไทยพม่า Ncoj ke pem roob. Peb kuj nyaj nkaus rau mus xwb lawv pub ka. Caij tsheb hauv no, peb caij tsheb peb mam nyaj los. Yog yuav pib as? Ne tod ne, hoob nab los. Pais heev npom. Loob lug. Tuaj txog los teb chaws no ces yog xim, Hmoob hu ua xim txav xes yom. Qhov txhia qhov chaw zoo nkauj txhua yam, yuav mus saib seb nws tseem muaj dab tsi zoo tshaj qhov no thiab. Hmoob hu nkauj deb deb los ces kuj los ua si na. Ntawm no ces peb yuav mus nce lawv qhov chaw ua si Sky Walk nyob rau sab Thaib teb, ciam teb Phab Maj thiab Thaib teb. Thaj chaw ntawm no es lawv ua ib xim xwb, xim no es tsis paub tias txhais tau li cas. Coj peb sawv daws mus ncig saib seb nws muaj dab tsi. Ua tsaug kuv tus phauj, nws kuj nyiam nyiam coj kuv mus ncig ua si thiab. Tuaj txog Thaib teb lawm ces yeej tsis txhawj li na, xav mus qhov twg ces peb mus ua ke xwb. Zoo nkauj tiag tiag li os lawv. Zoo nkauj tiag tiag li os. Tuaj nyob tej thaj chaw no mas zoo nkaus li yus cia li kaj kaj siab li. Peb tseem yuav mus ntxiv na, tej no yog sab nraud xwb. Tab tom mus nawb, nyob rau hauv tej tsev vaj no los qhov txhia qhov chaw yog tsev teev hawm, xav mus hawm mus thov koob thov hmoov los yeej tau tag nrho na. Tej paj no los nws zoo zoo nkauj li os, txhua tsav txhua yam ces zoo nkauj tag nrho tsis sawv ib qho li os. Tuaj txog los Sky Walk, neb mus dab tsi os? Peb yuav mus ua si, nce rau saum no ces zoo nkauj tiag tiag li na, ntsia mus rov rau sab hauv. Kho siab dhau lauj, leej twg tsis tau tuaj kav tsij npaj siab tuaj. Los mas thiaj li txawj ua txhua tsav txhua yam, sab tim no yog Phab Maj nawb. Ntsia ntsoov rau ciam teb Phab Maj thiab Thaib teb los hais Meb Xais na. Neeg mas tuaj ncig coob kawg li os, twb tsis yog yus xwb. Tuaj txog lawm lauj, yuav mus saib lawv tus choj iav zoo li cas. Cov no ces muab hnab looj ko taw ne, ib leeg looj ib nkawm mam li mus saib choj iav. Kuv tau ib hnab no los kuv yuav looj thiaj tso. Qhov no ces yog teb chaws Phab Maj, Phab Maj lub nroog loj na. Nyaj yuav loj zog li teb chaws Nplog thiab, piv xam li nroog Vees Cas na yom. Tab sis lawv teb chaws ces yuav vam meej dua peb teb chaws Nplog. Ces puab kiag rau ciam teb Thaib lawv hu ua Meb Xais, Meb Xais teb chaws Thaib thiab Phab Maj teb. Kuj yog thawj thawj zaug uas tau muaj ua kam tau tuaj ncig ua si txog rau ntawm thaj chaw no. Lawv kuj ua tus choj iav ntawm no ces peb kuj tuaj ncig ua si. Zoo siab thiab ua tsaug rau tus phauj nyob rau sab Thaib teb os, tuaj txog thaum twg ces kuj coj ncig ua si thaum ntawd mus rau qhov txhia qhov chaw os. Peb kuj coob coob ob peb tug thiab, tsam no twb yuav tsaus ntuj lawm. Peb nim khiav khiav tuaj txog ib nyuag pliag li npau suav. Chaw mas zoo nkauj thiab kho siab tiag tiag li os. Leej twg tsis tau pom ces kav tsij npaj siab tuaj nawb. Txog tej thaj chaw no kho siab dhau lawm, tsom mus rau qhov twg los yeej zoo tag nrho li na. Tib neeg mas tuaj ua si coob tiag tiag li os. Pab tod ces nim thaij duab ua zaj ua ntxeev os. Thaij li cas los nim tsis txaus siab li, tseem sib ceg sib ceg sib ceg thiab. Ho kuv ces kuv nim xav xav tsom los rau peb sawv daws saib, kuv twb tsis khoom mus thaij duab. Nyob zoo sawv ntxov, qhov no nyob Xeev Khoom sab Thaib teb na. Tus no ces yog dej Nab Khoom, sab tid ces, sab hnub tuaj tid ces yog sab Nplog na. Lawv hais tias sab Huab Xais, sab Npau Kev no yom. Ces sab no ces yog Xeev Khoom sab Thaib, tiam sis kuv nyob rau sab uas nws tsis tshua zoo nkauj na. Ib ntsis kuv mam li mus thaij sab es, sab hab na has es ntsia ntsoov sab tim Nplog. Kho siab kawg, qhov no ces kuv pw xab rau ces nws tig rau sab no xwb. Ib hnub liaj hnub luv nim ya zom zaws, kho siab khuav, hnub hnub tab tom tawm puag tim qab.